Kapita. Thank you. Birthday. Balik. Video mo na eh. Ay, buka. Ay, kape. Kaya ha? Lagat? Ha? Lagat? Asa mo lang? Asa man? Ito daw? Kiss. Lips pa. Okay, go. Tuya mo yung yapo. Mudagan, dapat paninglan. Uy, hatag ni si Nin. Uy, saka niyo. Ma'am. Uli na mo, ma? Akong gift ito kay. Akong gift. Kupuhan ako dire. Ay ba? Ano yan? Ato na mo, baka sa ko mo. Ay! Okay, 1, 2, 3. My children! Bye! What's the lingi? Rasap. How are you? Ako. Relax. Galit? Ang wish niya kay madato siya. Nya, mamilyonarya siya. And good health, long life, peace of mind. Sir, ikaw ay maghatag ng peace of mind, di ma'am, sir. Wah, Juan. Huwag kita mo, hatag na ko yung peace of mind, pero lahi lang niya ang standard sa peace of mind. O sa man nga klase nga standard sa peace of mind yung ganahan? Huwag lang iya, kurang iya. Garahan mo siya sa rest in peace, naman siguro mo rin. Iyahasag na. Alright, thank you so much, sir. Ay, that's a sister. Ay, nakay, siya ba yung tablet pani? Siya ba? Siya ba nang nakita tayo? Siya yan, sister. Sila ka niyo. Kasi daw, kasi tayo tayo. Sister lang siya. Sisters na din ang alright, ma'am. Happy birthday. Sige ka na, please, kami pero. Sige na, Happy birthday. ha? Thank you Sige, guys. Victoria ka na kami. Ito mo daw po dito. Ay, sige. Alright, gani, sister sa Bida. Maigaw sa daw, ma'am. Anak ko, ipa-message na si... Kilig yan. Happy birthday! Thank you, longest friend.
Ay, gutom mo ito, mangga. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Pretty. Let's see. Toby wants Alihana to be. Later. Birthday. Here are Toby and best friend Toby and everyone. Alright, so before you go home, gusto mo ka daw? Yeah, let's go to iPhone.
picture ko Ruby. Ako. Ikaw, what do you think? Hey, Happy birthday. Yoy. Kusog guy, invite din mo siyang birthday si Jollibee. Sabi ko, oy. Si Ate Hana. Ate Hana is 18 years old. Di taguro na yung tulong mo. Ana magkapya daw. Okay, Johnny, please find Ate Hana Jollibee and please give it to her. Gaon na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.